오늘 말씀은 2023년도를 우리가 붙잡고 가야 할 말씀을 시작하는 날입니다. И сегодняшнее кафедральное послание – то слово, которое мы начинаем 2023 год. 그래서 오늘 말씀은 여러분이 금년 한 해 동안 좀 생각하면서 인도받기를 바라는 마음으로 준비했습니다. И я подготовила сегодняшнее слово теми мыслями, что в течение года вы ухватитесь за это слово. 제목은 세 가지 뜰을 회복하는 교회 이런 의미입니다. И тема сегодняшнего слова – это церковь, которая восстановит 3 двора. 성도가 반드시 응답받아야 할 현장이 있습니다. И есть место действия, в котором верующий обязательно должен получить ответ. 그것이 바로 교회입니다. И это церковь. 그래서 우리가 교회라고 하는 것은 성도가 평생을 있을 현장이기 때문에 그렇습니다. Почему? Потому что именно верующий в церкви должен находиться всю свою жизнь. 그래서 교회에 대한 절대 언약이 여러분들에게 있어야 합니다. И поэтому у вас должно быть абсолютный завет касаемо церкви. 모세가 출애굽한 이후에 하나님으로부터 이 언약을 받았어요. И Моисей, после того, как сделал исход из Египта, он получил от Бога такой завет. 그래서 광야에서 성막을 만드는 응답을 누리게 된 거죠. И поэтому он наслаждался, потом после этого в пустыне получил ответ с Кении. 이 광야에서 성막은 단순히 불편하게 어떤 물건을 만들거나 어떤 시설을 만든다 그런 의미가 아닙니다. И то, что он сделал, построил в пустыне с Кенией, это не просто. 이스라엘 백성이 광야길을 가는데 그들이 승리할 수 있는 최고의 힘이 바로 그곳에서 공급되기 때문에 그랬습니다. Потому что именно на это место можно было обрести силу израильскому народу, которые шли в пустыне. 사람이 삶의 방향이 없다. 그렇다면 그와 같이 불행한 게 없어요. Если у человека нет направления в жизни, это очень жалко. 삶의 이유와 의미를 발견할 수 없다. 그와 같이 불행한 게 없어요. Если человек не умеет выявлять свои цели жизни, это очень плохо. 이스라엘 백성에게 광야에서 성막을 세운 것은 단순히 이스라엘 백성에게 어떤 행사를 하나 더 하라는 게 아니고 그들의 삶의 이유와 목적을 명확하게 해준 것이죠. И Бог допустил построить скинию в пустыне ради того, чтобы израильский народ выявил цель своей жизни, направление. 왜 다윗은 성전 건축에 그토록 집중했는지 우리가 알아야 합니다. И мы должны знать, почему Давид так хотел построить храм. 이제 나라를 건국하고 통일왕국을 세웠지만 여전히 이스라엘 백성은요 지난 14대 사사 시대에 가졌던 그 체질과 각인된 것이 안 바뀌었거든요. Все страны объединились, но получается так, что в течение 14 эпох израильский народ, их мысли, они не менялись. 국가라는 것이 단순히 어떤 군사력만 가지고 되는 게 아닙니다. 그들이 왜 이 국가를 유지하고 나가야 하는지 그 정체성이 더 중요한 거거든요. Очень было важно знать, почему они должны находиться в этой стране. 여러분 우리가 인류의 역사를 봐도 그렇습니다. 전쟁을 하는데 최신 무기가 전쟁을 이기게 하는 게 아닙니다. 그들의 생각과 마음과 중심이 더 중요한 거예요. Мы знаем, что в истории человечества важно не оружие обладать ею, а важно сердце и мысли человека, которые овладеют ею. 여러분 베트남 전쟁에서도요. 그 헐등이 뛰어난 무기를 가졌던 사람들이 결국은 무너졌어요. В Вьетнамской войне, когда было, они имели оружие, но они в конце концов проиграли. 아프가니스탄에서도요. 미군으로부터 압도적인 무기를 받았지만 그 테러 분자들에게 망했습니다. 무너졌어요. Афганистан тоже имел много количества оружия, но все равно они, получается, в конце концов разрушились. 이번 러시아와 우크라이나 전쟁에서 보면 러시아는 월등히 압도적인 무기를 가졌었어요. 그러나 무기는 그렇게 좋지 않았지만 지금 우크라이나가 어떻든 잘 이겨내고 있는 것도 단순히 보이는 것이 전부가 아니라는 걸 말하는 거죠. В какой-то степени Россия имела больше оружия, чем Украина в связи с этой войной, но получается так, что в конце концов, что Украина сейчас побеждает. 다윗은 알고 있었습니다. И Давид знал. 이스라엘 백성이 단순히 나라를 만들었다고 해서 문제가 되는 게 그것이 다 된 게 아니고 그들에게 삶의 이유와 목적 방향이 명확하지 않으면 안 된다. И Давид знал, что нельзя, чтобы у людей не было таких мыслей и конкретного направления своей жизни. 그것이 바로 성전 건축이었어요. И это было строительство храма. 하나님의 백성으로서 가져야 할 정체성 그리고 그들이 해야 할 미션 이것이 그 교회를 통해서 확인되기 때문에
그렇게 중요했던 겁니다. Почему это было так важно построить храм? Ради того, чтобы именно через церковь ухватиться за это. 왜 사도 바울은 가는 곳곳마다 지교회를 세웠을까요? 그 이유를 알아야 됩니다. Почему апостол Павел, куда бы он ни шел, строил поместные церкви? Нам нужно знать 이건 причину. 단순히 가서 시설 하나 만드는 게 아닙니다. 그들이 우리가 하나님이 왜 우리를 부르셨고 우리가 무엇을 위해 살아야 하는지 그거 방향을 명확하게 하는 중대한 현장이었기 때문에 그렇습니다. И это не просто он строил здание, его была целью. Его цель была ради того, чтобы именно через это церковь многие люди могли спастись. 그래서 그 교회의 언약을 제대로 이해했기 때문에 그 힘이 결국 로마를 바꿀 수 있었던 겁니다. И так как это в конце концов стало силой, и это изменило Рим. 그래서 우리 성도님들도 어떤 경우에도 완전 교회 중심의 언약을 가지고 있어야 할 줄로 믿습니다. И я верю, что в наших верующих, что бы ни произошло, вы должны ухватиться именно за центр этой церкви. 그래서 교회에 대한 언약이 약하면요, 삶 전체가 그냥 흩어져 버려요. Если у вас не будет завета касаемо церкви, то ваша жизнь разрушится. 지금 전 세계 교회의 위기가 뭔지 아십니까? И знаете ли вы сейчас, в чем кризис церквей во всем миру? 교회에 대한 언약이 없어진 거예요. Потому что они утеряли завет касаемо церкви. 틀렸는데도 불구하고 모슬렘이 저렇게 세계에 지금 엄청난 영향을 주는 게 뭐죠? 그들은 모스크라는 곳의 언약을 강력하게 잡고 있기 때문에 가능한 거예요. Почему сейчас исламское государство собирает много сил? Потому что они в каждом месте сейчас строят свои здания. 지금 3단체는 전 세계를 우상 신전을 만들어가면서 장악하고 있는 겁니다. И также три деноминации сейчас везде ставят те места, где люди занимаются идолопоклонством. 이 점을 본다면 왜 초대교회 성도들이 사도행전 2장 46절에 있는 말씀처럼 그들이 왜 날마다 성전에서 날마다 집에서 모였는지를 알아야 합니다. И нам нужно знать, как Деяние 2:46 говорит, почему верующие ранее церкви каждый день собираясь в церкви молились. 근데 지금 교회는 그걸 안 해요. Но сейчас церковь это не делает. 근데 도리어 3단체는 날마다 신전에서 날마다 집에서 이 모임이 되고 있다라는 거예요. Но сейчас говорится, что три организации каждый день собираются и каждый день выполняют это. 자, 성경에는 분명히 우리에게 중요한 부분을 경고하고 있었습니다. Именно в Библии нас предупреждали об очень важном. 히브리서 10장 25절에 이런 말씀이 있어요. От евреям говорит, есть такое слово. 말세에는 모이기를 패하는 어떤 사람들과 같은 습관을 갖지 말라 그랬거든요. И говорится, не иметь привычку в последние времена и не ходить на богослужение. 사람들이 안 모이려고 한다는 거예요. Многие люди, они сейчас не хотят собираться. 근데 이게요, 습관이 돼버렸다는 거예요. Но говорится, что это стало привычкой. 갈수록 모여서 예배드리는 것이 안 되고 있어요. И с каждым разом многие люди, они не собираются, не проводят богослужения. 중국은 박해 때문에 안 되고 있고요. В Китае не получается, потому что там гонения. 유럽은 무관심 때문에 안 되고 있어요. В Европе не получается, потому что там они не интересуются. 한국 교회도 점점점 이게 안 되고 있어요. И церкви Кореи сейчас с каждым разом становится все хуже. 그래서 이게 굉장히 중요한 문제입니다. И это очень важная проблема. 그래서 교회는 왜 우리는 교회 모여서 예배를 드릴까? И поэтому говорится, почему мы собираемся в церкви и проводим богослужения? 시대 재앙을 막는 마지막 시스템이 있기 때문에 그렇습니다. Потому что это последняя система, которая остановит бедствие этой эпохи. 옛날에 김구 선생님이 그런 얘기를 했어요. И давно-давно какой-то учитель Ким сказал так, 경찰서 10개를 만드는 것보다 교회 하나를 세우는 게 훨씬 낫다. что лучше поставить одну церковь, чем построить 3 полицейских здания. 저는요, 그분이 얼마나 믿음이 좋았는지 안 좋았는지 그건 잘 모르겠어요. 그러나 영적 세계 그리고 인간에 대한 부분을 정확히 꿰뚫고 있었다는 것은 분명합니다. Я не знаю, насколько у него была вера хорошая или плохая, но я знаю в то, что он знал духовный мир. 마태복음 16장 17절로 19절에도 이런 말씀이 있어요. И даже от Матфея 16 глава 17 по 19 говорится. 베드로가 주는 그리스도시여 살아계신 하나님의 아들이심이라는 그 고백을 했을 때 하신 주님의 말씀입니다. Слово Господа, которое он сказал Петру после того, как он исповедовался, «Ты Христос, Сын Бога Живого». 이 반석 위에 내 교회를 세우리니 음부의 권세가 이기지 못하리라. Я построю на 7 камней свою церковь, и врата ада не одолеют ее. 음부의 권세, 흑암의 세력이 이길 수 없는 시스템이 뭐냐? 교회라는 거예요. И говорится, какая система, которая не одолеет врата ада, это церковь. 그래서 이 교회에 대한 하나님의 언약은 굉장한 겁니다. И поэтому очень важный завет касаемо церкви. 우리는 겉으로 보면요, 교회가 굉장히 허약해 보이고 되게 약해 보이고
부족해 보일 때 있죠. 그건 착각입니다. Если мы снаружи посмотрим на церковь, да, она может как-то показаться где-то недостаточным или чем-то плохим, но это заблуждение. 정확한 복음으로 세워진 교회는 절대로 무너지지 않습니다. Потому что церковь, где есть точное Евангелие, она никогда не разрушится. 우리는 교회의 힘하면 거의 외형적인 걸 생각하거든요. Когда мы говорим «сила церкви», мы думаем о том, что видимо. 많은 사람이 모이면 야, 저 교회는 강한 교회인가 보다. 그거는 영적인 부분을 잘 몰라서 하는 소리입니다. И смотря на людей, где много прихожан, мы говорим, это церковь, которая имеет много сил, но это неправда. 물론 많이 모일 수도 있고 적게 모일 수도 있습니다. 그러나 그것은 본질이 아니라는 거예요. Говорится, что да, могут собираться много людей или мало, но это не основная сущность. 교회의 진정한 본질은 믿음 위에 세워진 것입니다. Основная сущность церкви – церковь, которая построена на вере. 오직 예수가 그리스도 되심을 정확하게 고백한 사람들의 모인 곳이라면 그 교회는 절대로 무너지지 않아요. И церковь никогда не разрушится, если там собрались люди, которые знают точно, конкретно Евангелие. 초대교 교회는요, 큰 건물을 가지지 못했어요. Верующие ранее церкви, они не имели какое-то большое здание церкви. 많이 모일 수도 없었어요. И они даже не могли собираться многим количеством. 핍박이 심했고 그렇기 때문에 그들은 소수로밖에 모일 수 없었어요. Потому что были гонения, поэтому у них не было выбора, как только собираться малое количество людей. 지난번에 터키에 갔는데 그 초대교회 성도들이 모였던 그 장소를 가게 됐어요. И ранее, когда я был в Турции, на прошлом месяце, я побывал на том месте, где давным-давно собирались верующие ранее 그 церкви. 지역이 카파도키아라는 지역이에요. И это регион Каппадокия. 예, 뭐 저기 그 무슨 뭡니까 그 이렇게 갑자기 생각이 안 나는데 열기구 띄워서 유명한 도시인데 사실은 거기가 초대교회 성도들이 땅을 파고 들어가서 예배드렸던 그 현장이에요. И это очень такой знаменитый город, где выпускают на воздух шары большие, но это было именно то место, где давно собирались верующие ранее церкви. 열기구가 왜 이렇게 유명한가 했더니 거기는 높은 건물이 하나도 없어요. И я спросила, почему так знаменито там пускают шары, говорят, что там нету больших зданий. 열기구가 다니는데 뭐 전기줄 이런 게 하나도 없어요. И там высоко на небе нету электричества. 우리나라는 열기구 했다가는 사고가 계속 나니까 할 수가 없는 거예요. Если в нашей стране мы будем выпускать такие шары, то произойдет авария. 다 땅 속에 있으니까 집들이. И потому что все дома там на земле. 가서 이렇게 그 땅 속에 판 데서 하루 잤습니다, 사실은. И я даже там переночевал. 그곳에서 몇 명이 모였겠어요. И как вы думаете, сколько там людей собирались? 그러나 그 교회들은 절대로 약한 교회가 아니었어요. Но эти церкви, они не были слабыми. 왜 그랬죠? Почему так? 어떤 경우에는 로마에서는 저 지하에 카타콤베라고 해서 지하에 그 공동묘지 속에 들어가서 모여서 예배드리고 그랬어요. И говорится, в Риме где-то в подвале верующие проводят богослужение. 그 힘은 외형적 보여지는 게 아니고요. 어떤 믿음의 반석 위에 있느냐 이것이 핵심이죠. И основное то, что какие люди веры там собрались. 그래서 하나님이 그 믿음 위에 세워진 교회에 대한 언약입니다. 절대로 음부의 권세가 이길 수 없다. И поэтому Господь говорит, где есть завет церкви, врата ада не одолеют ее. 성도가요, 이 언약을 잡고 가는 것이 신앙생활입니다. И именно верующие должны хватиться за этот завет. 그냥 단순히 교회 건물에 대한 애정을 가져라 이 말이 아니에요. 우리는 어떤 믿음의 공동체인가 이거에 대한 언약이 있어야 돼요. И не важно, какое мы здание церкви имеем, нам очень важно, за какой завет мы хватились. 자, 그러려면 오늘 우리는 2023년도 이제 우리의 인생의 여정을 가게 됩니다. И сегодняшним днем мы идем теперь по пути завета в 2023 году. 오늘 특별하게 오늘 2023년을 걸어가는 여러분에게 바로 교회의 언약을 함께 나누고 싶어서 오늘 이 말씀을 준비했어요. Я подготовила сегодняшнее второе послание с темой мыслями, чтобы в 2023 году подготовить новое строительство храма. 교회는 우리 모든 성도들의 평생의 현장입니다. Потому что церковь – это вечное место действия верующих. 여러분이 절대로 잊지 않으셔야 될 게 교회는 우리의 평생의 현장이다. То, что вы никогда не должны забывать, в то, что церковь является нашим вечным местодействием. 이 현장은 세 가지의 중대한 일을 합니다. И это местодействие выполняет очень важных 3 дел. 근본 전쟁의 지휘보다라는 거예요. Говорится, она выполняет роль основного. 여러분 모든 것을 빼앗길 것인가 모든 것을 찾고 누릴 것인가 그 기준이 교회에 있습니다. Говорится, потеряешь ли ты все или восстановишь ли ты все,
Критерии этого всего находятся в церкви. 교회의 축복을 놓치면 모든 것을 빼앗기게 돼요. Если вы упустите благословение церкви, то вы все потеряете. 교회의 축복을 회복하면 모든 것을 찾아 누리게 됩니다. Но нужно выявить и восстановить все благословения церкви. 이것을 알았기 때문에 모세는 광야에서 성전, 성막에 대해서 그렇게 집중했던 거예요. Потому что Моисей знал об этом важности, поэтому он так в пустыне хотел построить скинию. 하나님이 주신 그 축복, 이스라엘 백성을 선택해서 세계복음화하는 그 언약의 축복을 누릴 수 있는 그 거점이 뭐다? 성막이다. И именно скиния была тем местом, когда израильский народ могли собраться. 그래서 성막의 축복을 놓치게 되면 그 축복을 다 잃게 되는 거예요. И если мы упустим благословение скиния, то все остальное мы потеряем. 그래서 성막에 대한 이야기가 레위기에 그렇게 많이 나오는 거예요. И поэтому Левиту без конца говорилось о скинии. 왜 다윗은 블레셋이란 도전 앞에서 왜 성전 준비에 그렇게 집중했는가? 그 이유를 알아야 됩니다. И мы должны знать, почему именно Давид сконцентрировался на новое строительство храма. 다윗의 가장 관심은 사실은 성전 건축이었어요. Именно интерес Давида это было строительство храма. 근데 솔로몬의 관심은 반대였어요. Но интерес Соломона был другим. 솔로몬 왕은 성전을 건축은 했지만 그의 모든 관심은 사실 국방력에 있었어요. Царь Саул построил храм, но весь его интерес был именно в управлении властью. 결과적으로 누가 더 강대한 나라를 이루었을까요? В конце концов, кто построил великую страну? 성전을 집중하고 그곳에서 백성들의 마음을 언약으로 하나 뭉쳐놨던 다윗 때입니까? 아니면 국방력을 강하게 하려고 했던 솔로몬 왕 때입니까? Соломон выиграл, который хотел построить великую державу, или Давид, который собирал всех людей в храме и давал им завет? 역사는요, 솔로몬 왕 때 나라가 분열돼 버려요. И в истории говорится, что во время Соломона все разрушилось. 그렇죠? 솔로몬 이후에 나라는 완전히 두 조각 나. 그건 사실 솔로몬이 그 방향을 놓쳤기 때문에 이루어진 결과입니다. В заключение Соломонов, то через него, получается, одна страна, она разделилась. 제가 그 군에 있을 때 정운병이라는 직분을 받았어요. Когда я был в армии, я служил таким образом. 그러니까 이제 한 병장 될 쯤 되니까 정운병을 하라고 그러더라고요. И когда я был еще молодым солдатом, 그 정운병이 뭔가 했더니 정신교육하는 그 부서예요. и меня, получается, еще назначили офицером, и это было то место, где я смог проводить обучение. 제가 보니까 정운병 그 장교가 제일 한가한 거예요. И именно моя сфера, которой я был в армии, я, получается, ничего не делал. 훈련도 안 받고 그분은 맨날 뭐 군인들 그 무슨 정신교육 관련된 책만 보고 그 얘기만 하는 거예요. И там один генерал, он каждый день просто читал книги и ничего больше не делал. 근데 제가 이제 그분 옆에서 그분을 돕는 일을 한 거죠. И я, получается, был его помощником. 근데 그분이 대위였는데 그분이 어느 날 저를 불러서 이렇게 얘기하더라고요. И он был старшим майором, и в один день он позвал меня и сказал так: 전쟁의 승패는 누구에 달린 줄 아냐 그러더라고요. знаешь ли ты, кто одержит победу в конце войны? 전쟁의 승패는 그 군인 정신에 달린 거다 이러더라고요. Он сказал так, что именно выбор, проиграть или выиграть, находится в сердцах солдатов. 전쟁에 나면 총이 사람을 죽이는 게 아니야. 그 군인 정신이 죽이는 거야 이러더라고요. Он сказал так, что когда война, не оружие убивает человека, а именно мысли и сердце человека убивают. 나라를 지키는 것은 사실은 사람이 하는데 어떤 사람이 하느냐가 다다 이런 얘기예요. Он сказал так, что да, страну охраняет человек, но важно, кто именно. 사람이 전쟁 나면 다 무섭잖아요. 그럼 서로 살려고 하고 도망가려고 하지 않을까? 그러면 나라는 망하는 거라는 거예요. 근데 생을 걸고 싸우겠다는 것은 어디서 나오냐면 무기에서 나오는 게 아니고 생각에서 나오는 거다. Он сказал так, что когда война, все боятся и все убегают, но именно человек, который решился на этот путь, он идет на поле войны. 그러면서 나한테 그 얘기하는 거예요. 우리가 지금 이렇게 노는 것 같이 보여도 이게 가장 중요한 일을 하는데 너는 얼굴 보니까 지금 우리는 이거 뭐 놀고 있는 것 같다라고 오해하는 것 같다 그러면서 나한테 이제 정신력을 강화시켜 주는 거죠. 그게 굉장히 중요한 겁니다, 사실은. И этот майор сказал мне, что то, что мы сейчас с тобой делаем, вроде бы мы ничего сидим без дела, но на самом деле мы выполняем важную роль. 지금 생각하니까요, 우리가 신앙생활하는 게요 메시지인 거지 좋은 시설이 아니에요. И то, что мы ведем верующую жизнь, это не какое-то здание, а именно слово. 여러분 우리가 어떤 메시지를 받느냐가 이게 다 답니다. Именно важно, какое мы послание получаем. 어떤 생각을 하느냐가 다예요. И также важно, что, о чем мы думаем. 그래서요, 교회는 근본 전쟁의 지휘보다.
И именно церковь является основным фундаментом. 근본 전쟁이 뭐죠? А что такое основной фундамент? 인간이 왜 멸망했는가? Говорится, почему разрушился человек? 왜 인간에게는 끊임없는 고통과 저주가 오는가? Почему к человеку без конца приходят страдания и проклятия? 그게 하나님 떠난 문제 아닙니까? И это проблема человека, который отошел 그게 от Бога. 창세기 3장 사건의 이야기 아닙니까? И это рассказ, который говорится в Бытие в 3 главе. 도대체 인간의 가장 중요한 건 뭡니까? И что самое важное у человека? 돈인가요? Это деньги 성공인가요? или успех? 아니라는 겁니다. Говорится, что это не так. 하나님의 형상을 회복하는 거예요. И это восстановить Божий образ. 영원한 생명을 누리는 겁니다. И это наслаждение на вечной жизнью. 이것이 가장 인간다운 거예요. И это человечность. 단지 인간이 의식주가 전부라고 한다면 그건 동물하고 다를까 뭐가 있습니까? Если человек будет жить только о том, что поесть, он как животное будет. 인간이 인간답다고 하는 것은 도대체 어디서부터 출발하는 걸까요? Где же начинается старт человека? 이 비밀을 알릴 수 있는 곳은 교회밖에 없는 거예요. И именно церковь то место, которое даст познать эту тайну. 그래서 우리가 이 땅에서 진정으로 인간다운 삶, 진정으로 이 땅에 하나님의 나라를 이루고 이 땅에 참된 평화와 에덴을 이룰 수 있는 길이라면 교회에서 주는 이 영적인 비밀을 말하는 것 외에는 다른 데서는 알 수가 없다 이런 얘기예요. Говорится, что именно церковь нам говорит о духовном, и поэтому мы в миру не можем это обрести. 세상의 모든 기관은요. 전부 다 네가 성공해라 뭐하라 이거 외에는 없는 거예요. И все организации этого мира говорят только о том, что зарабатывай или добивайся успеха. 힘이 강하면 힘이 약한 사람을 누르고 그대로 짓밟고 지금까지 역사는 그렇게 서로 죽이고 죽는 역사밖에 해놓지 않았어요. И история до этого дня была так, что они друг друга убивали, сильные убивали слабых. 많은 사람을 죽이면 그 사람을 영웅이라고 떠받쳤어요. И они говорили, провозглашали героем того человека, который убил многое количество людей. 수많은 사람을 고통 가운데 있으면서 자기 혼자 부를 추척하면 그 사람을 성공자라고 우리는 추앙했어요. Или говорили, что этот человек добился успеха, несмотря на то, что он давал много страданий другим людям. 그래서 이 땅에 만들어진 결과가 뭡니까? И заключение этого мира какое было? 고통밖에 더 있었나요? Было ли кроме страдания? 그래서 이 근본의 전쟁, 근본의 문제를 해결하는 답, 복음이 아니고서는 안 된다는 거예요. И поэтому говорится, что нельзя, если не будет Евангелия, которое является для нас основным. 이것을 알리는 지휘부가 교회라는 거예요. И именно церковь основное то, что нам дает это познать. 여러분 성도님들이 교회에 대한 교회관이 명확하지 않으면 큰일 납니다. И будет очень плохо, если наши верующие будут неправильно понимать касаемо церкви. 많은 성도님들이 교회를 어떻게 생각해요? 무슨 친교 모임인 줄 알아요. 무슨 동호회 모임. 그게 아닙니다. Многие верующие думают, что мы в церковь ходим ради того, чтобы проводить какое-то мероприятие. Это не так. 교회는 이 땅의 근본적 재앙을 막는 지휘부다. Потому что церковь является тем местом, которое останавливает все бедствия этого 이 мира. 답을 깨달아야 내가 지금 교회를 섬기는 것이 얼마나 중요하고 소중한지가 깨달아지는 겁니다. И человек должен это осознать. После этого он начнет понимать, насколько важна эта церковь. 불신자들이 교회에 대해서 비판을 해요. Неверующие говорят плохо о церкви. 그것은 교회를 이루고 있는 사람 중에 타락한 사람들이 모습이겠죠. Потому что, наверное, это сторона тех людей, которые грехопали в церкви. 우리는 나는 그들을 옹호하려는 말을 하는 게 아닙니다. И я сейчас не говорю о них плохо. 그들은 비난받아 마땅하고 비난받아야 될 것입니다. Потому что они должны получать такие 그러나 осуждения. 교회를 비난하는 사람들은 교회의 본질은 정확히 모르고 있다는 거예요. Но осуждают те люди о церкви, те люди, которые не знают о важности. 교회의 본질을 안다면 그렇게 말할 수는 없는 거예요. Если человек будет знать о сущности церкви, он не будет так 그건 говорить 성경의 плохо. 잘못이 아니라 성도들이 교회에 대한 이해가 안 돼 있기 때문에 생긴 문제라고 저는 봅니다. Это не потому, что Библия неправильна, а потому что верующие неправильно поняли. 우리라도 올바른 교회관을 가지고 있어야 돼요. И мы должны правильно иметь мировоззрение касаемо церкви. 근본 재앙을 막는 지휘부가 교회다. Именно церковь то место, которое остановит основное. 두 번째는 교회는 영적 전쟁의 최전방입니다. Второе – это церковь место, где есть духовное. 우상 숭배를 할 것인가 하나님만 섬길 것인가 그 중요한 선택의 기로가 교회에 달린 거예요. И именно в церкви есть очень важный выбор такой, говорится, будешь ли заниматься идолопоклонством или будешь служить Богу. 우상 숭배한다는 것은 여러 종교 중에 하나를 갖는다는 의미입니까? 그렇지 않습니다. Заниматься идолопоклонством, иметь какую-то религию – это не так. 우상 숭배라는 것은 철저하게 인간의 가장 약점을 가지고 인간의 삶을 좌지우지하려는 흑암의 전략이거든요. И это стратегия тьмы, которая управляет человеком. 우상 숭배가 정확히 뭡니까? Идолопоклонство – это что такое, если конкретно сказать? 인간이 가장 필요로 하고 있는 그야말로 가장 육신적으로 요구하는 것들을
충족시켜 주겠다고 하는 유혹이 사실은 우상 숭배에서 오는 거예요. Идолопоклонство – это то искушение, которое наполняет все похоти человека. 오로지 먹고 마시고 입는 것을 위해서 추구하고 그걸 원하는 사람들이 하는 게 우상 숭배 아닙니까? Люди занимаются идолопоклонством те, которые хотят иметь какое-то плотское. 그것은요. 창세기 3장, 6장, 11장의 그 본질을 그대로 가지고 있어서 그걸 가지고 싶은 사람들이 가는 욕망을 신앙적으로 종교적으로 투영된 게 우상 숭배 아닙니까? И это те люди, которые имеют такую амбицию, Бытие 3:6-11. 그것은요. 굉장히 이기적인 것이고 굉장히 파괴적인 겁니다. И это очень эгоистичное. 그 우상 숭배에 빠질 것인가 아니면 정말 하나님의 형상을 회복할 하나님만 섬기는 그 영적 비밀로 갈 것인가? Говорится, будешь ли ты заниматься идолопоклонством или осознаешь духовную тайну и будешь служить только Господу? 왜 하나님이 우상 숭배를 금한지 아십니까? Знаете ли, почему Бог запрещает идолопоклонство? 우상 숭배의 결과는 재앙이기 때문에 그렇습니다. Потому что заключение идолопоклонства – это бедствие. 그래서 신년 되면 전 보러 가는 사람 엄청 많을 거예요. И очень много людей в Новом году, которые идут гадать. 무당들은 이때가 이제 대목이죠. 그래서 예. 이제 메뚜기도 한철이라고 이때 한번 돈 좀 벌겠죠. И шаманы именно в это время очень много зарабатывают. 그게 엄청 이게 참 위험한 일인지 모르는 사람들은 그걸로 가속하는 거예요. И туда идут те люди, которые не знают, что это очень опасно. 제가 전에 그 어떤 뭐 잘 아는 분을 통해 들은 얘기입니다. И когда-то я услышала от человека, которого я хорошо знаю, так. 근데 그 아버지가 돈만 벌면 무조건 절 짓는 데다 다 투자한다는 거예요. Говорится, что когда его отец зарабатывает, он все отдает в храм. 그 집안이 다 망했다는 거예요. Говорится, что его семья разрушилась. 그 왜 그런 일이 생겼느냐 나중에 이제 그분 통해 들은 거예요. И в конце концов я услышал, почему, причина. 이 아버지가요 군대 제대하는 날 그 서울 이렇게 터미널에 앉아 있는데 한 스님이 이렇게 이 사람을 탁 쳐다보더니 첫 마디 이렇게 얘기했다는 거예요. И этот отец его, когда был солдатом, после того, как он вышел из армии, подошел к нему один буддист и сказал, так, 당신은 평생에 절을 하나 져야 행복하겠네 이렇게 말 한마디 했대요. и этот буддист ему сказал, так, ты должен всю жизнь ходить в буддийский храм, только так ты можешь стать счастливым. 그 스님이 지나가서 말 한마디 탁 던졌는데 이 사람이 이게 가슴에 박힌 거예요. И получается, у этот солдат, его отец, когда был молодым, 나는 он 평생 ухватился за это 절을 слово. 져야 행복하겠구나. Он подумал так, что я должен всю жизнь ходить в буддийский храм, и 근데 한 только тогда я могу 사람이 быть счастливым. 굉장히 돈을 많이 벌지 않고 절 짓는 게 의외로 돈이 만만치 않은 거잖아요. И человек должен очень много зарабатывать, чтобы приносить жертвоприношение в буддийский храм. 이 사람이 돈만 생기면 절 짓는 거예요. Получается, этот человек, когда как зарабатывает, то он строит буддийский 결혼해서 храм. 가정을 이루고 자녀가 키워야 되는데 거기에는 지금 다 그건 두 번째야. 무조건 돈 생기면 절 짓는. 근데 절을 아직도 다 짓지 못했어. 땅도 못 샀고 하여튼 계속 거기에 투자하는 거예요. И этот человек, получается, как только зарабатывает, как у него появляются деньги, он хочет строить буддийский храм, но еще у него не 이 사람은 왜 получилось. 그렇게 집착하죠? Почему он так делал? 그걸 지면 행복한다는 말 한마디. Из-за одного слова, когда буддист ему сказал, что ты будешь счастливым. 부유하게 산다는 그 한마디에. Из-за одного слова, когда он сказал, ты будешь жить в достатке. 가정이 다 파괴됐는데도 그 말을 그 함정에서 빠져나오면서 계속 거기에 지금 하는 거예요 지금. И он без конца это делал, зная, что, наверное, он когда-то будет в достатке жить. 우상 숭배가 이렇게 무서운 겁니다. Идолопоклонство, насколько 뭐 страшное 하나 딱 дело. 꽂혀버리면 이게 내 인생을 확 잡아버리는 거예요. Если одно слово войдет в мою голову, то это захватит мою жизнь. 왜 하나님이 우리에게 오직 여호와 하나님만 섬기라고 했는가를 알아야 됩니다. И нам нужно знать, почему Господь нам сказал только поклоняться Господу. 사무엘이 이것을 알았기 때문에 언약궤 안에 그 옆에 늘 있었어요. Так как Самуил знал эту тайну, поэтому он всегда находился рядом с ковчегом. 문제는 이스라엘 백성들이 바리새인들이 이 비밀을 몰랐어요. Но проблема в том, что фарисеи, они не знали об этом. 성경을 보니까 마태복음 21장 12절로 13절에 보니까 도리어 성전을 우상으로 만들어 버렸어요. Именно от Матфеем говорится, что эти люди, в конце концов, храм превратили в место, где люди занимались 여러분, идолопоклонством. 우리가 자칫 잘못하면요 교회도 우상 숭배의 현장이 될 수 있어요. Если мы неправильно будем поступать, то может получиться так, что в церкви будет идолопоклонство. 인간의 육신적인 것만을 추구하려고 온다면 우상 숭배가 돼 버리는 거예요. Идолопоклонство – это когда человек будет захотеть получить то, что он хочет.
여러분 이 성경책은 하나님의 말씀이긴 하지만 이 성경에다가 내 육신적인 축복을 너무 집착한 나머지 이것이 우상 숭배의 도구가 될 수도 있어요. Библия — это Божье Слово, но если я буду смотреть Библию только ради своего плотского хотения, то это сможет стать идолопоклонством для меня. 복음이 이해되지 않는 것은 우상 숭배입니다. И человек, который не понимает Евангелие, это идолопоклонство. 그래서 예수님이 그들을 가르쳐서 이렇게 얘기했어요. И поэтому Иисус, смотря на них, сказал так: 너는 교회를 강도의 소굴로 만들었구나. ты превратил этот храм в храм бандитов. 우리는 정말 복음 안에서 하나님만 섬기는 믿음을 회복해야 할 줄로 믿습니다. Но я верю, что мы восстановим ту веру, где в церкви мы будем служить только 이것이 Господу. 사실 영적 전쟁의 최전방이에요. И это самое то, что в нашей духовной войне. 그래서 예수님이 이렇게 얘기했잖아요. И поэтому Иисус уже сказал так, 무엇을 먹고 마시고 입을까에 집착한다? 그것은 불신자들이 하는 거다. что если вы будете переживать, что поесть и что пить, то это и неверующие 이 말은 делают. 다른 말로 말하면 그건 우상 숭배하는 사람들이 하는 거야. Другими словами, он имел в виду, что это делают те люди, которые идолопоклонством 우리가 занимаются. 할 일이 있다는 거예요. Говорится, что есть дело, которым мы должны 먼저 заниматься. 그의 나라와 의를 구하라. Должны просить Царство Божие. 이것이 하나님이 우리에게 원하는 최고의 축복의 방향인 줄 믿습니다. И я верю, что наилучшее благословенное направление Господа, которое Бог от нас желает. 또한 교회는 후대의 미래를 좌우하는 권세가 있습니다. И также в церкви есть та власть, которую мы можем воспитывать наше поколение. 우리 후대의 미래는 어떻게 좌우될까요? А будущее наших поколений на какое? 어떤 메시지가 먼저 들어가냐가 다예요. Очень важно, какое слово войдет в него. 세상과 지금 우리는 엄밀하게 말하면 메시지 전쟁을 하는 거예요. И этот мир, и мы сейчас, другими словами, ведем борьбу послания. 누가 먼저 메시지를 넣을 거냐? 여기에 우리는 지금 어떤 의미에서요? 전쟁을 하고 있는 거예요. И мы сейчас в какой-то степени ведем такую духовную войну, какое мы послание им дадим. 세상을 장악하는 흑암 문화는 우리 후대들에게 끊임없이 메시지를 넣어주고 있습니다. Тьма культуры сейчас каждым разом нашему поколению дает свое послание. 오로지 육신적인 거, 오로지 땅의 것을 얘기하고 있어요. И говорит только плотское и только то, что на земле мирское. 그것에 집착하고 그것에 각인되면 그 미래는 그렇게 가는 거예요. И если этого ребенка будет запущено на это все, то он будет идти по этому пути. 네피림이 뭐죠? Исполина — это что? 하나님의 아들들이 사람의 딸들의 아름다움을 보고 그들을 취하여 아내로 취했다 이렇게 나오잖아요. Говорится, что именно сыновья Божии захотели завоевать дочерей Бога. 이것은요. 하나님의 사람들이 육신의 것의 아름다움을 보고 그것을 내 인생의 인생관, 세계관으로 붙잡았다는 거예요. Говорится, что люди, которые были с Богом, они захотели завладеть плотским. 그 결과가 홍수 사건으로 올 수밖에 없었어요. И заключение всего этого это было наводнение потоп. 우리 후대들에게 지금 어떤 메시지가 들어가고 있는가? Говорится, нашему поколению сейчас какое послание они получают? 여기에 우리들이 지금 다시 한번 눈을 딱 떠야 돼요. И мы сейчас на этом месте должны открыть свои глаза. 바울은 이것을 알고 회당으로 들어갔습니다. И Павел, зная об этом, он каждый раз шел в синагогу. 오직 복음, 오직 성령의 충만함, 오직 하나님의 나라의 비밀을 알리려고 회당으로 갔어요. Каждый раз Павел шел в синагогу, чтобы передавать людям о только Христе, Божьем Царстве и только о действии Духа Святого. 이 비밀을 모른다면 우리의 미래는 사실은 너무나도 불행해질 겁니다. Если мы не знаем эту тайну, по правде наше будущее, оно будет не очень хорошее. 우리 후대의 미래는 우리 교회에 달렸어요. Именно будущее наше поколение находится в руках нашей церкви. 무엇을 각인시킬 것인가? Говорится, что мы им запечатлим. 저와 여러분은 이 부분에 언약을 딱 잡아야 됩니다. И я, и вы должны хватиться касаемо этого завета. 오직 복음의 비밀을 넣어줘야 돼요. Нужно им передать только тайне Евангелия. 각인 전쟁에서 승리해야 됩니다. И нужно одержать победу в борьбе запечатления. 2023년도 한 해 동안 우리 교사분으로 새로 임명된 분들 다시 한번 이 사명을 가지고 너무나도 소중하고 중요한 직분을 내가 받았다. 이렇게 결단하셔야 됩니다. И я желаю, чтобы с благодарностью приняли те воскресные учителя 2023 года в этом году. 중요한 일일수록 여러분이 수고가 좀 필요합니다. И потому что это очень важно и необходимо, чтобы вы немножко постарались. 새로운 각오를 가지고 출발했으면 좋겠어요. Я желаю, чтобы вы начали новое начало. 나는 각인 전쟁을 하는 전사다, 군인이다 이런 마음으로 시작하세요. И начните с тем сердцем, что я являюсь воином. 군인은 추워도
나가야 되고 더워도 나가야 되고 하는 겁니다. Потому что воин, он даже если ему холодно или жарко, он все равно должен выходить. 내가 군인일 때 가장 하고 싶었던 게 마음껏 잠자는 거였어요. Когда я был в армии, моя мечта была это спать. 군인은 언제나 잠이 부족해요. Потому что солдаты в армии, они не могут спать. 그리고 군인일 때는 달콤한 거 그렇게 먹고 싶더라고요. И когда я был в армии, в казарме, я очень хотел 그래서 сладкое 왜 есть. 군인들이 군대 가기 전에는 그렇게 고상한 것 같아도 군대만 가면 그렇게 초코파이에 목을 매는지 여러분 아셔야 됩니다. И поэтому вы должны знать, почему наши корейские солдаты, когда идут в армию, они так хотят сладкое. 늘 당분이 부족해요. Потому что каждый раз им не хватает 늘 сахара. 당이 필요해. И им каждый раз сахар нужен. 왜냐하면 그 현장 자체가 그래요. Почему? Потому что место действия такое. 그래도 군인이 그거 당이 없다고 해서 투덜대거나 뭐 그럽니까? 그냥 가야 되는 거예요. Все равно, если воин, все равно должен идти туда, даже если там нету сладкого. 제가 군대에 있을 때 3, 4일 동안 계속 걷는 훈련 그것만 2번 나간 적이 있어요. И когда я был в армии в Молдосе, было так, что я в течение 4 дней только шел пешком. 그때 발톱이 다 빠졌었죠. И тогда, получается, моя пятая, она очень 걸으면서 болела. 얼마나 졸린지 앞에 있는 사람 등에다가 머리를 이렇게 박고 걸으면서 자는 겁니다. И, получается, идя пешком, я засыпал. 이게요 걸으면서 자면 여러분 이게 불가능하지만 가능합니다. 왜? 이게 살아있는지 죽었는지 잠잤는지 깼는지 구분이 안 돼. 그냥 가면서 그냥 무의식적으로 걸으면서 자는 거예요. 그걸 합니다 계속. И это возможно было так, что человек, просто идя пешком, сможет засыпать. 왜냐? 군인이기 때문에. А почему? Потому что солдат. 여러분 우리 교사들 영적 전사예요, 전사. И наши учителя нашей воскресной школы являются именно такими воинами. 2023년도 우리 후대들을 키우는데 힘들 수 있습니다. В 2023 году, пока вы будете вести эту школу, вам может быть 안 тяжело. 힘들 거라고 말하고 싶지는 않아요. 힘들 겁니다. Я не буду говорить, что вам будет легко, да, будет тяжело. 그러나 이유가 있는 거예요. 각오를 해야 돼요. 이것이 가치 있는 일이라는 걸. Но есть причина, почему? Потому что это очень ценное дело. 우리가 의미를 가지고 하는 겁니다. И именно имея значение, мы это делаем. 이유가 없는 이유는 더 다른 이유가 있기 때문에 그래요. А если нет значения, есть другая причина на это. 우리 후대의 미래, 우리의 미래를 살리는 것이다. 라는 각오 가기를 바랍니다. И я желаю, что ухватили за то, что именно вы оживотворяете будущее поколение. 그래서 가장 먼저 우리가 받아야 할 축복이 뭐냐? 눈에 안 보이는 성전 축복부터 받아야 돼요. И именно мы должны получить то благословение строительства храма, которое невидимо нашим глазам. 고린도전서 1장 2절에 보니까 그리스도 안에서 거룩해진 성도 이렇게 나와요. Именно от 2 Коринфянам говорится, верующий, который внутри Христа является святым. 그리스도 안에서 그리스도 예수 안에서 거룩해진 성도가 교회라는 거예요. Говорится, что верующий является церковью, которая находится внутри Иисуса Христа. 여러분 구원받은 내가 교회입니다. Я, который получил спасение, являюсь церковью. 어떤 교회죠? 마귀의 자녀에서 하나님의 자녀로 바뀐 교회예요. Какая церковь, которая находилась в положении чада дьявола, перешла в положение чада Божьего? 죄인에서 그리스도 안에서 의인이 된 교회예요. Именно та церковь, которая из грешника стала праведной. 지옥 배경에서 천국 배경을 가진 하나님의 교회입니다. Именно Божья церковь, которая из покровительства ада перешла в покровительство Божьего царства. 그래서 우리를 성도라고 하는 거예요. И смотря поэтому на нас говорят 이 верующие. 성도 성자는 거룩하다는 의미인데 거룩하다는 의미는 구별된다라는 뜻입니다. Именно с корейского обозначает очень такой святой и выбранный. 여러분 이 공기청정기가 교회에 있으면 이걸 성물이라고 합니다. И очиститель воздуха, смотря на это, мы говорим, это подарок церкви. 교회 외에 다른 곳에 가면 그냥 이건 공기청정기의 전자제품에 불과한 거예요. А если это перейдет в другое помещение, вне церкви, это просто станет техникой. 왜 같은 물건인데 어떤 건 성물이라고 하고 어떤 건 그냥 물건이라고 할까요? Почему это одно и то же, но мы когда-то говорим, что это подарок, вне мы говорим, 이유는 что 딱 это 하나의 техника. 구별됐다라는 거예요. Есть одна причина, говорится, что получила разделение. 무엇으로 구별됐냐? 하나님의 사람 주의 일을 위하여 하나님의 일을 위하여 구별됐다라는 거예요. Говорится, какое разделение ради Божьего дела был выбран. 성전이 뭡니까? 구별된 장소란 뜻이에요. А храм это что такое? Это то место, которое выбрано. 그냥 건물하고 성전하고 다른 점은 다른 게 아니에요. 외적으로는 건 하나도 다를 게 없어요. 구별된 장소란 뜻입니다. И снаружи здание никакое значения не имеет. 내가 먼저 구별된 사람이다
이거 확신을 가지시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы имели такую вес. Я являюсь человеком, который был разделен. 또 하나는 고린도전서 16장 19절에 보니까 그의 집에 있는 교회 안에서 이렇게 나와요. И также от 2 Коринфянам говорится именно внутри дома. 여러분이 있는 그 현장이 교회입니다. Место действия, где вы находитесь, это церковь. 그래서 우리의 가정이 소중한 거예요. И поэтому наша семья, она очень ценная. 여러분의 가정을 그래서 미션 홈이라 이렇게 말하는 거예요. И поэтому, смотря на вашу семью, мы говорим миссионерский дом. 미션, 하나님의 사명을 감당하는 가정인 거죠. Это семья, которая имеет Божью миссию. 구별된 장소입니다. Место, которое выбранное. 그래서 초대교회 성도들은 날마다 교회에서 날마다 집에서 그 집이 어땠다? 그것이 거룩한 교회였다라는 거예요. И поэтому верующие ранние церкви каждый день и в храме, и в своих домах, в молении. были. 여러분이 있는 그 현장에는 반드시 하나님의 나라가 임하게 되어 있습니다. И на ваших местах действия, где вы находитесь, обязательно снизойдет Божие Царство. 여러분 이걸 믿으셔야 돼요. И вы должны в это верить. 왜냐? 이 믿음이 왜 이렇게 중요한지 아세요? Знаете ли, почему такая вера очень важна? 요한복음 11장 40절에 분명히 이렇게 약속해 주셨어요. Потому что от Иоанна нам было обещано так. 그 말씀을 믿으면 하나님의 영광을 보리라. Если мы будем верить в это слово, то мы увидим Божью славу. 믿음에는 반드시 역사가 나타나게 돼 있어요. Потому что через веру обязательно происходят действия. 여러분 사실 우리가 믿는다라는 것이 단순하게 동의한다 이렇게 하는 정도에서 끝나는 것다고 생각하는데 그렇지 않습니다. 믿음에는 반드시 역사가 일어나게 돼 있어요. И потому что через веру обязательно происходят действия. 여러분 누군가를 불신앙해 보세요. 그 불신앙하는데도 역사가 일어나요. Попробуйте делать неверие, впадать в неверие, то это тоже действие будет свое иметь. 의처증, 의부증이라는 것도 그 불신앙이거든요. 거기 한번 걸려보세요. 어떤 역사가 일어나나. И попробуйте так заниматься неверием, увидите, какое действие произойдет. 제가 의처증에 걸린 분의 역사를 봤어요. И я увидел одного человека, который так делал. 칼 들고 난리도 아니더라고 죽이겠다고. Он, получается, в руках с ножом ходил. 그 왜 그러냐 했더니 택시 운전수가 그 집 앞에 있다 떠났대. 그런데 분명히 그 택시 운전수하고 자기 부인하고 문제가 있다 이거예요. 아니 택시가 그 집에 그 옆에 있다가 예를 들면 우리 교회 옆에 있다가 가면 의심하는 사람 뭐라는 줄 알아? 저 운전수하고 뭔가 썸씽이 있다 이렇게 이게요 불신앙이 역사가 일어나는 거예요. 그러더니 죽이겠다 칼 들고 막 난리를 치는 거예요. И этот мужчина захотел убить свою жену, потому что он неправильно понял таксиста и его жену, хотя таксист он просто стоял у их 그러니까 дома. 믿음에도 역사가 있고 불신앙에도 역사가 있는 거예요. И у веры, и у неверия есть действия. 그러니까 불신앙의 역사는 어떻게 재앙의 역사가지. А действие неверия – это действие бедствия. 믿음의 역사는요 생명을 살리는 역사 일어나게 돼요. А действие веры – это действие, которое оживотворяет жизнь. 여러분 내가 하나님의 자녀요 내가 있는 곳이 하나님의 나라가 임한다는 믿음을 가져보세요. 어떤 역사가 일어나나. Попробуйте иметь такую веру, вы являетесь Божьими чадами, и на ваших местах какое действие произойдет? 어떤 역사가 일어나겠어요. Какое действие будет? 한번 테스트 해보세요. И попробуйте сами проверить. 어마어마한 일들이 일어날 겁니다. И будут происходить большие дела. 그 현장에 반드시 하나님의 나라가 임하면서 생명 살리는 일들이 일어날 것입니다. И на этих местах обязательно снидет Божие Царство, и будут происходить дела, которые будут спасать людей. 아 목사님 제가 있는 직장에 난리도 아닙니다. 이상한 사람 많아요. 그거를 여러분이 완전히 바꾸는 눈을 가지고 있어야 돼요. Говорят, пастор, на моей работе очень много странных людей, но вы должны иметь то зрение, которое изменит это. 하나님의 나라를 이룰 내가 하나님의 권세를 가진 내가 이곳에 있다. 저 흑암의 저 역사는 바뀌게 돼 있다. 믿어보세요. 어떤 일이 일어나나. Попробуйте поверить в то, что даже если это место странное, я здесь нахожусь, но именно моя вера одолеет силу тьмы. 현장에 그런 역사 일어나면 우리 마음이 그 환경에 내가 잡혀버리는 거예요. Если на месте здесь будут такие дела происходить, то моя душа, она захватится. 그래서 어떻게 되냐면요. 불행이 계속 생기겠구나. 이것도 믿음입니다. 그 믿음 가지면 큰일 나요. И если вы будете иметь такую веру, что что-то будет плохо, нехорошо будет получаться, это очень плохо. 계속 나는 어려움이 계속 오겠구나. 그것도 믿음입니다. И вера даже то, что вы будете говорить, что у меня постоянно трудности. 그 믿음 가지면요. 그 어려움 계속 옵니다. 그게 내 믿음인데요. Если вы будете иметь такую веру, то трудности будут всегда у вас. 바꾸셔야 돼요. И вы должны поменять. 나는 이 현장을 바꿀 사람이다. Что я человек, который изменит это место действия. 그 대표적인 인물이 요셉이에요. И именно Иосиф, который представитель 요셉은 лицом. 노예로 가서 큰일 났구나 망했구나 이렇게 했으면 그 사람 인생 망했을 겁니다. Иосиф, идя в рабство, пошел и не говорил, что все, у меня все закончено. 내가 이 현장을 바꿀 사람이다. Он сказал так, что я тот человек, который изменит это место действия. 이 현장은 하나님께서 내게 맡긴 현장이다. И это место действия, которое Бог дал в мои руки.
완전히 보디발 집이 다 바뀌어 버린 거예요. И получается, семья Патифара, его дом поменялась. 감옥이 다 바뀌어 버렸어요. И даже темница. 심지어는 애굽에 바뀌어 버렸어요. И в конце концов Египет 그 한 поменялся. 사람의 믿음으로. И из-за одного человека, который имел 여러분은 веру. 어떤 믿음을 선택하겠습니까? Какую вы веру выбираете? 2023년을 가면서 여러분 어떤 믿음을 선택하겠어요? В 2023 году какую вы веру выбираете? 불신앙도 믿음입니다. Неверие – это тоже вера. 하나님의 역사를 믿는 것도 믿음이고요. Вера – это тоже вера в Божие действие. 초대교회 성도들은 우리가 가는 현장에 하나님의 나라가 임한다는 걸 확신하고 믿었어요. И верующие ранее церкви, они знали, куда бы они ни пойдут, Божие Царство снизойдет. 이게 바로 보이지 않는 교회의 축복을 먼저 누리는 거예요. И это заблаговременно наслаждаться тем благословением церкви, которое невидимо нашим глазам. 그렇게 되면 고린도후서 1장 1절에요. 고린도에 있는 하나님의 교회 이렇게 나옵니다. 2 Коринфянам 1:1 говорится, что Божья церковь, которая находится в Коринфе, 이제 그 능력이 어디까지 확산되냐? 그 지역까지 확산되는 거예요. и эта сила распространилась до этого региона. 여러분, 천안을 바꾸는 방법은 간단합니다. Есть один только очень легкий способ изменить наш город Чонан. 믿음의 능력을 믿는 여러분이 모든 현장에 가서 살리는 응답과 확신을 갖고 있다면 천안은 바뀌게 돼 있어요. Если вы будете иметь такую веру, когда будет происходить действие, то именно наш город Чонан, оно изменится. 그렇죠? 중부권에 있는 하나님의 교회가 이렇게 될 것 같겠습니까? И получается, в конце концов, станет так Божья церковь, которая находится в нашем регионе. 그 힘이 237로 뻗어나가는 거예요. И именно эта сила будет распространяться в 2027 стран. 그 믿음의 역사가 시공간을 초월하여 전 세계로 나가는 겁니다. И именно эта сила будет превосходить пространство времени, будет идти по всему миру. 이때부터 눈에 보이지 않는 역사를 여러분은 체험하게 될 것입니다. И с этого момента вы будете испытывать то, что невидимо нашим глазам. 그래서 지금부터 셋들 있는 교회를 우리가 마음의 언약으로 잡자라는 거예요. И поэтому мы говорим, что давайте сегодня мы ухватимся за тот завет, где будет храм, где будет 3 двора. 왜 우리가 이방인의 뜰이라는 언약을 잡습니까? Почему мы ухватились за завет иностранцев? 이건 처음부터 하나님께서 교회를 세울 때, 성전을 세울 때부터 이미 약속했던 겁니다. 이방인들이 와서 언약을 잡고 갈 수 있는 그 공간을 만들어라 이렇게 얘기했거든요. Бог с самого начала в той эпохе сказал, что нужно построить двор для иностранцев в храме. 우리 다민족을 통하여 세계복음화의 문들이 계속 열릴 거라고 확신합니다. И я уверен, что именно через наших иностранцев откроются двери для евангелизации всего мира. 그래서 다민족 분들이 다양한 민족 분들이 왔을 때 이게 남이 집에 잠깐 와 있는다는 느낌이 아니라 내 현장이구나라고 느끼도록 해줘야 돼요. И нужно сделать так, чтобы когда иностранцы будут приходить в церковь, они не чувствовали себя как в чужом месте, чтобы они чувствовали как у себя дома. 그곳에서 그들이 정말 믿음을 선택하고 믿음으로 전 세계를 향하여 나갈 수 있는 문을 열어 주셔야 돼요. И нужно открыть им те двери, чтобы они с верой могли выйти в этот мир. 기도의 뜰을 가진 교회를 세워야 됩니다. И нужно построить ту церковь, где будет двор молитвы. 병든 자들, 상처 입은 자들이 너무 많거든요. Потому что очень много людей, которые заболевают и имеют раны. 그분들이 와서 조용히 말씀 붙잡고 치유받고 회복할 수 있는 그 현장이 교회 안에 있어야 돼요. И именно то место действия должно быть внутри церкви для них. 그다음에 후대들이 와서 마음껏 뛰어놀면서 언약 잡고 갈 수 있는 아이들의 뜰이 있는 교회가 있어야 돼요. И должен быть тот храм, где будет двор для детей. 그래서 이곳에서 아이들이 우리 랩런트들이 기도, 말씀, 달란트, 학업들을 정확하게 언약 안에서 찾을 수 있도록 도와줘야 돼요. И поэтому именно в церкви нужно нашим ребятам помочь, что такое молитва, слово, талант, и выявить их специальность. 우리 후대들이 갖고 있지 못한 것이 인생 경험 아닙니까? И наше поколение, наши дети, они еще не имеют опыта от этой жизни. 나이 드신 분이 가진 최고의 장점은 인생 경험이라는 거예요. Наилучшее то, что взрослые имеют, это они имеют 우리는 жизненный 경험을 опыт. 한 걸 통해서 어떤 것이 좋은지 어떤 것이 나쁜 건지 어떤 것이 급한 건지 나중에 해야 돼 이런 거 어느 정도 안단 말이에요. Потому что мы, взрослые, через жизненный опыт знаем, что такое хорошее и что такое плохое. 뭐가 영원한 것이며 어떤 것이 일시적인 것인지 안다는 거죠. Говорится, что мы, взрослые, знаем, что вечное, а что временное. 이걸 통해 우리 후대들에게 정확한 인생의 삶을 알려줄 필요가 있어요. И необходимо также нашим детям познать это дать. 그래서 우리 성도님들은 모두가 다 렘넌트를 키울 수 있는 다 자격이 다 돼 있습니다. И поэтому у наших верующих, у вас у всех есть то, что вы можете выращивать наших детей. 그래서 앞으로는 우리 교회에 금토일 시대를 열어야 돼요. И впредь нашей церкви нужно открыть эпоху пятницы, суббот, 이제 воскресенья. 분명히 이제 목요일 되면은 이제 모든 일과가 끝나는 때가 올 겁니다. И в конце концов, когда это будет то время, когда люди будут работать только до четверга.
그 이제 불금이 아니고 불목이 될 거예요. И, наверное, теперь станет четверг и пятница. 이제 불타는 목요일이 더 위험합니다. И очень будет опасно четверг ночь. 나무가 불타기 시작하면 이제 대책 안 쓰는 거예요. 그래서 이 날을 대비해야 돼요. И нам нужно именно подготовиться к этому дню. 우리 후대들은 더 위험해질 수 있어요. Потому что наши дети, они могут попасть в опасность. 더 방황할 수 있습니다. И они могут еще пойти по неправильному 더 пути. 다른 것으로 각인되기 쉬워요. И легко, чтобы в них неправильно пошло. 잘못하면 더 이상한 것에 중독될 확률이 큽니다. И опасно, если они станут зависимы от плохого. 더 심각하게 타락할 수도 있어요. И еще худше, они могут грехопасть. 이걸 우리가 대비해야 돼요. И нам нужно заблаговременно 그래서 подготовиться. 금토일 시대를 준비하라. И поэтому говорится, что нужно подготовить эпоху пятница, суббота, воскресенье. 지금 우리 성도님들이 이걸 놓고 기도 많이 해야 돼요. И наши верующие должны об этом много молиться. 우리 교회가 왜 새뜰 있는 교회를 놓고 기도하고 집중해야 되느냐? 이런 시대를 우리는 알고 있기 때문에 그렇습니다. Почему наша церковь молится об этой строительстве храма, где будет три двора? Потому что мы знаем о предстоящей эпохе. 말씀을 맺습니다. Дам заключение. 주님께서 부활하기 직전에 제자들을 감람산에 모아놓고 주신 말씀이 있어요. И есть то слово, когда Господь до своего воскрешения на горе Елеон собрал своих учеников и передал такое слово. 그때 40일간 주신 말씀입니다. И в течение 40 дней Он говорил им. 하나님 나라의 일에 대하여 말씀했어요. Он говорил в течение 40 дней о делах Божьего Царства. 이제 우리가 복음을 알고 있다면 우리에게 준 미션이 뭐냐? 하나님의 나라의 일을 하라는 거예요. Если мы теперь знаем Евангелие, также мы должны иметь ту миссию касаемо Божьего Царства. 무엇이 하나님 나라의 일입니까? А что такое дело Божьего Царства? 세계 복음하겠죠. И это евангелизация всего мира. 전 세계 237을 살리는 일이겠죠. И это дело оживотворения всего мира. 병든 자를 치유하는 일이겠죠. Именно дело, которое будет оживотворять, исцелять людей, которые заболевают. 후대를 세우는 일이겠죠. И это дело ради становления поколения. 이것이 우리에게 준 40일의 언약의 핵심일 거라고 저는 확신합니다. И я уверен, что это для нас основное, то, что мы в течение 40 дней должны. 이걸 놓고 우리가 초대교회 성도처럼 오로지 기도에 집중하는 거예요. И именно ухватившись за это, мы должны, как верующие ранее церкви, молиться. 마음을 모아야 돼요. Нам нужно собраться в сердцах. 중심을 모아야 돼요. Мы должны в центре собраться. 그러면 하나님은 오순절의 역사를 일으켜 주실 것입니다. И только тогда Господь будет давать нам действия. 그게 바로 25시의 응답 속으로 이끌어가는 것이죠. И Господь будет нас вести внутрь ответа 25. 우리의 수준을 넘어서는 역사가 일어날 겁니다. Если мы превзойдем свои критерии, то действия будут происходить. 15나라 사람들이 몰려오고요. И будут собираться люди из 15 стран. 자녀들은 예언하고 젊은이는 꿈을 꾸고 노인들은 환상을 보는 일들이 일어날 것입니다. И как Деяние говорится, что наши дети будут видеть видение. 한마디로 말하면 하나님이 약속한 말씀들이 성취되는 걸 보게 될 것입니다. Другими словами, мы будем видеть те действия, которые Бог нам обещал. 저는 마지막으로 이사야 60장 1절로 44절에 있는 말씀을 함께 읽으면서 오늘 말씀 마치려 합니다. И хочу вам прочитать от Исаия 60 глава с 1 по 4 стих и закончить сегодняшнее служение. 이런 말씀입니다. 일어나 빛을 발하라. 이는 내 빛이 이르렀고 여호와의 영광이 내 위에 임하였음이라. 보라 어둠이 땅을 덮을 것이며 캄캄함이 만민을 가리려니와 오직 여호와께서 내 위에 임하실 것이며 그의 영광이 내 위에 나타나리니 나라들은 내 빛으로 왕들은 비치는 내 광명으로 나오리라. 내 눈을 들어 사방을 보라. 무리가 다 모여 내게로 오느니라. 네 아들들은 먼 곳에서 오겠고 네 딸들은 안기어 올 것이니라. 하나님은 우리에게 전 세계를 회복하고 살리는 응답을 약속하고 있습니다. И Бог сейчас нам обещает то, что будет происходить во всем мире дела. 일어나서 하나님의 언약을 붙잡고 우리가 집중하고만 있다면 이 일은 일어날 것입니다. Если мы встанем и будем сконцентрированы ради Божьего дела, то эти действия будут происходить. 237이 살아나고 우리의 후대들이 찾아오르고 몰려드는 일들이 일어날 것입니다. И всегда будут происходить такие действия, когда 237 стран люди будут собираться, и наше поколение будет. 이건 하나님이 정말 기쁘게 원하는 일이기 때문에 그렇습니다. Потому что это то, что Бог желает и радуется этому. 이 여정 속에 함께한 여러분을 진심으로 축복드리고 하나님의 은혜가 늘 넘쳐나기를 주의 이름으로 축원합니다. И благословляю вас и желаю, чтобы всегда вы имели Божью благодать в своей жизни. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 Бог, 감사합니다. благодарим Тебя.
셋들이 있는 교회를 회복하는 일에 우리가 집중하게 하여 주옵소서. И, Господь, дай нам сконцентрироваться на том деле, чтобы построить храм, где будет 3 двора. 오순절 날에 그 역사가 우리 안에 임하게 하옵소서. И пусть на это 13 действие Дня Пятидесятницы. 하나님의 말씀이 성취되는 언약을 우리가 사실적으로 누리게 하옵소서. И дай нам поврать и наслаждаться тем заветом, который Ты нам дал. 자녀들은 예언하고 젊은이는 환상을 보고 노인들은 꿈을 꾸는 역사가 일어나기를 원합니다. И мы желаем, чтобы произошли действия, которые говорят нам о деянии 2 главе 17-18. 그 말씀의 성취자가 되는 한 해가 되게 하옵소서. И пусть это станет тем Новым годом, который это слово будет 예수 исполняться. 그리스도의 이름으로 Молюсь 기도하옵나이다. в имя Иисуса Христа. 아멘. Аминь.